Don. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bintang Siwan. Penjelasan bangsa Islam. Siapa di luar? Rombongan calon desang baru pada sampai. Gua kirain mau demo rame banget. Bang, kalau ambil pengilisan cuci selama kue baru ditambah. Nah, maksudnya? Emang rombongan pengen pada sampai. Tunggu, Bang. Iya, mau tanya. Lu ini mau pada maksud apa? Ada yang mau tanya ada maksud apa? Bang, kalau gue kalau taruh ditambah dingin cuci kaki. Abang kalau saya sini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat saya lagi ngiringin pengantin lagi. Bang Abdul. Bang, kalau dingin cuci kaki ambil dong buat ngelapin. Bang bilang lagi ngiring pengantin lagi. Mana orangnya? Oh, ada ini mah foto. Benar itu Bang, benar. Iya. Nah, tapi dia sama bini gua. Bang, kalau ambil toko buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Bila mana pengantin perempuan yang foto udah disiapin, mikir saya beserta rombongan mau pada masuk. Aduh. Bang, ini kampung-kampung bersatu. Nah, maksudnya? Nih, di kampung ini agama kita junjung, budaya kita usung. Kalau abang mau masuk itu ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang beli kelapa tarong parutin bawa belayar ke tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah dibayar kontak. Itu. Wah, wah. Ayo. Bang, pandelima di tengah taman bunga melati si bunga mawar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati dong bisa tahu. Syarat pertama harus seiman. Iya. Bang main bola di tengah taman. Nanti bersama-sama. Alhamdulillah kesiman. Abang bersama. Ayo. Oh, apa-apa. Ntar dulu, baru terima. Lapar emang lu. Berarti belum boleh masuk. Belum boleh. Sabar dulu, Tom. Ya, apa maunya ini ada? Bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes pada enak rasanya. Ini abang selalu mau masuk, ada dulu palang dada. Ada palang dadanya. Ada. Yang mana orangnya? Coba tunjukin kepala lu. Musik. Perahu mana perahu? Udah, itu doang. Bang, kalau bebek udah enak rasanya udah gua masakin sayur kimpulnya. Lihat di sini ada palang dadanya nih. Bang Abdul juga udah bawa tukang pukulnya. Udah disiapin. Tunjukin dong. Ayo dong. Ayo dong. Kecil-kecil sampai setan ini mah. Ya. Ya. Lagi. Lagi cepetan. Bang, bagaimana Bang? Ada nggak? Masih ada, Neng? Iya. Coba. Masih ada. Masih ada? Udah nggak ada. Udah. Lu di mana masih ada? Mana yang namanya Neng Rara? Neng Rara. Lawan ponakan abang. Iya lu. Anak siapa? Ah, Anak siapa? udah lawan. Lawan, ayo. Anak Bang Heri. Ayo. Ayo Neng. Ayo. Ayo musik. Wah, ayo. Ayo, Neng. Patahin, patahin, patahin. Ayo. Patahin, ayo. Ayo, kemana lo? Ayo, ayo, situ. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Kenapa gimana, Bang? Lu lihat ponakan gua tuh tadi. Oh itu ponakan lu. Hei, pisang batu jangan ditumbuk. Pisang matang diambil alih. Palang pintu nggak boleh masuk. Nih hadapin dulu muridnya Bang Dadi. Oh muridnya Bang Dadi kalau lu mau tahu. Bang, ada gonggo di dalam perahu, pukul tondong si kayu ceremai. Ini jago mau ngadu, yuk kita tonton rame-rame. Ayo. Munduran, munduran, munduran. Mundur, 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 mundur. Ini mah yang gede. Banyak. Nih, siap mantap mendelek. Hei, lawan. Lawan. Hei, bikin papan di kali angke. Pohon kelapa batangnya kate. Iya, cakep. Benar. Ini hari mainan apa yang lu pakai? Hadapin dulu ini anak buahnya anggota KBCT. Benar Pak Ketua, mana Pak Ketua? No, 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 ada Pak Ketua no. Ayo. Mana lu? Masuk ke sini, nggak pernah ke sono tawa. Wah, tukang rebana montok banget, montok. Hei, tukang rebana montok banget. Ada. Saya kalau ngeliat yang montok-montok kaki gatal. Orang menang gua, dia menang gua. Kalau lihat perempuan maunya pengen maju. Kalau gua mah nafsu mah kagak ada kaki. Samperin. Udah yang banyak-banyak coba lagi. Ayo. Waduh. Ayo, gua liatin. Pak. Ayo. Oh iya. Ini ayah punya pantulan. Pantulan. Ikan kakap di dalam kuali. Ikan bawahnya pada pikulan. Kalau lengkap jadi anak murid Kong Dali kalau kagak bisa main kukulan. Kata keluarga besar Betawi pencanda. Ya, nih buat lu nih. Oh, nggak apa-apa nih. Kalau kata komunitas berbagi tanda Jawa, kesemek si buah kundur, badannya remek nggak bakalan mundur. Ayo lawan, Neng. Mundur. Iya. Bang, berapa banyak kawan dipersakit cuma satu yang doyan bubur. Berapa banyak lawan saya laki-laki siapa pun gak bakalan mundur. Kalau kata bapak guru gua lawan. Kalau mau ada sawerannya lawan. Pukul, belum. Giliran saya mau digubet mau dibelain. Bisa kagak nahan, Bang, panjang banget, Bang. Ini anak bikin apa bikin lemes ya. Jalan. Lu baru kecil-kecil udah ngejatuhin temen gua sini lo. Jangan mau, Neng. Ada demenan gua. Bang, ini anak buah. Tuker sama bini saya yuk. Bini lu udah pada ngample. Mau ditukar. Enak aja. Ayo. Jangan. Ya kaki betul. Apa ada? Pulang nih. Wah. Mundur. Anak gua mundur. Bos, tar dulu. Gua jauh-jauh bawa juragan gua mau masuk ke Pertamina. Tolol. Kepelaminan. Lah, aja lah. Kelang-kelang banget. Bang, Ambang Gambir tembakau Cina. Makan teng-teng harus disuap. Siapa berani ganggu juragan gua nih? Centeng yang bertanggung jawab. Oh, jadi lu centeng bertanggung jawab. Saya minta rokok lagi. Tolol banget orang lu berantem minta korek. Pakai jam. Dah, bos. Rokoknya 3 bungkus. Wah. Ini kan main bohongan, tenang, tenang. Oh, jagoan lu udah kalah tuh. Gimana mau boleh masuk gua? Tahu aja yang penting ya. Tahu aja. Jangan. Ini gimana bang? Hai. Kalau juragan gua Tetap gua kagak. Ah, kagak pulang lu. Oh, jadi lu tetap? Ya. Masih berkeras? Ya. Hah? Ayo. Ayo. Gimana Pak? Yang penting menang, Mbak. Kita mau masuk. Orang jangan takut. Kuping gua tolol goblok. Kuping gua digigit. Makan mau gua. Biarin. Hei. Ini hari kalau sampai juragan gua nggak bisa masuk, gua patah-patahin. Gua sembarangan. Nih, KBCT yang punya wilayah. Dulu. Gua malu. Kalau kata Kong Maman begini, ambil peneti di dalam kereta. Palang pintu jangan berhenti kalau belum dapat saweran 1 juta. Kata Kong Maman tadi. Lanjut. Cari duit capek amat ya. Kong Aji, terusin Kong Aji. Oh, kata Kong Aji terusin. Nih Kong Aji aman nih. Oh, belum nyerah, belum nyerah. Atau rombongan KBCT emang nggak ada nyerahnya. Waduh, bukan saya. Oh, Kong Aji aman kok. Ayo lawan, Bang. Nih, lu jaga nih pukulan gua nih dari KBCT nih. Ayo, patahin kakinya. Ayo, awas. Nah, pinggir. Ada kan bahaya. Tajam banget tuh golok. Terus, coba lihat. Wah, iya. Terus. Nah, Oh, jangan kemana-mana ya, Pak ya. Nah, Pesan. Saya mau datangkan pesan. Belum baru beta yo. Ayo. Balik aja. Pegangin kita. Ayo. Ayo. Lanjut lagi. Nah, ini anak kalau jatuh diduit mulu. Kalah. Kalah. Udah gotong lemparin. Lemparin. Siap. Tuh kan, gua bilang juga apa? Jangan banyak kamu, gua boleh masuk. Rasain lu. Kaki gua. Gua kata juga ngadu, dia mengalah aja. Kaki gua. Kenapa? Kaki gua. Kenapa kaki lu? Kaki gua ini. Iya emang kakinya emang siapa? Bang, gimana bang? Gimana bang? Gimana bang? Ya aku yang jago-jago abang, jago-jago. Nah, dari sini mah nggak capek kita. Bang ambil saya kalah. Jangan putaran di kelapain. Bang yang rombongan nyerah kalah. Pengantin kita nikahin. Nyerah dulu bang. Sebelum dinikahin ada pesan nasihat. Nah, ayo udah lu bacain. Bang, kalau beli kain satin warna hitam belah dua simpel dalam peti. Apa maksudnya? Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa masih hidup semangat. Wah, bang, main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya beserta rombongan ada salah, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Iya. Bang, pantun satu lagi bang. Ayo coba lu bacain. Hari ini hari Senin, besok hari Selasa. Ngapain? Hari ini jadi pengantin, besok baru berasa. Ngapain itu? Apa itu? Apa? Siap-siap. Mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu saya petikin. Ini calon besan yang begini yang saya arep-arepin. Berarti ini besok udah boleh masuk. Masuk lah bang. Bang, jam pengajaran yang malam bawa kawalan. Nah, maksudnya? Rombongan saya silakan masuk ke dalam. Ayo, ayo, musik. Ayo, Po, udah gebukin, Po. Mik, man. Mik, keringetan ini. Alhamdulillah.